Burung pekakak, atau biasa dipanggil burung raja udang, merupakan salah satu spesies burung berukuran kecil hingga sedang, dengan kemampuan berburu yang menakjubkan. Ia memiliki kecepatan terbang yang tinggi, mencapai 40-50 km per jam, serta kemampuan menyelam yang hebat. Sebelum berburu, ia memantau mangsa dari cabang pohon atau batu di sekitar air dengan matanya yang tajam. Saat berburu, burung ini meluncur dengan cepat dan akurat, memutar tubuhnya untuk memposisikan paruhnya menghadap ke bawah. Makanan utama burung ini adalah ikan, namun juga memakan serangga, krustasea, katak, dan reptil kecil. Sayangnya, burung ini terancam punah karena hilangnya habitat alami mereka.